Kardom Jurpola Ben Jurpi Pinilidum la so video long than ponjia banki Muning 2024 aninkan MP Member of Parliament atum la term banki jutpo la penalang atum ang koy penaba chiri nang po last penako election bang sidami nang do tupit po la Lok Sabha election la si la Lok Sabha election along jong si ke thurun ji pulutang te ko puan arta donang po la pen ko bibi ke Charlie si donang ji la pen la apuna chak ko bibi si ke chok nang ji ma la MP election ke thurun ji aphan la si la ha aphuthak la election ang lele aprang kachethan po na bangke mesen ji ma la pen kachethana porlo ma pusinili la bang so video selam poniglo aprang si MP mate Lok Sabha election along apuna chak aphuthak chethan pon pe aprang MP kopilo labang Kachini bang kenangsot lasi MP labang ke Lok Sabha along a constituency tin pen kachetoidun mate representative abang phu aphanlo lapen Lok Sabha labang ke lower house of parliament aphanlo la Lok Sabha long MP atumhan kosonsi constituency tin pen kache toidun lo purtang the labangala general election la Lok Sabha election hutsi alang atumhan invite po lasi member of parliament paman po langdam lo purtang the non laitum karbiang long lapen dimahasau la SC constituency pen pusame iltum MP che toidun po la puson thotsi kaprek ka constituency pen pusame inut MP na che toidun po la Lok Sabha along Lok Sabha along kadokave 543 MP do lasi Prime Minister of India lapen Government of India sidame labang so election hutsi kangwai padupon labang ke la Lok Sabha election hu la 543 seat angbong pen ko so party tumsi ke haipon ke ongma la pen 543 seat angbong 272 seat so say ke haipon a party atumabangsi Government of India rule pon longpo la pen la ke hai a party atum alidar aphansi Prime Minister sidame chepek pon pro la pen comment ne hut pusname la 543 seat angbong pen la 272 seat majoka party tum pusname haipon ne de puludang te labangke alliance government abangsi selampon angkok la alliance government apu thak bangke kaprek arni lech than ponona lasi nona bangke la MP mate Lok Sabha election along ke thordun jia phan kubipi apuna cha ke chokpensi ke thordun longjima la sopu thakba je than ponona lasi majok sitame la MP election mate la Lok Sabha election along ke thordun ji aning hang do pulutang te la bangke soner cap mate 8 points la bangke ning chibi mate la so along ba apuna cha ke chok do vek nang po asi ke cheng sia bangke lalo la India citizen mate India long ke do abang phu bang phi vek nang po aduntu point number 2 abangke lalo arta bang langdam lo pulutang te la election ki thurdun jiapan la bangke 25 years mate ningka ningkoira pho ke chok mate la anso se arta tum si la bangso election along ke thurdun long chonji aduntu rat pen mesenang ji la pen alangli criminal record mate ake nu asai claim bang avedat nang ji aduntu court along le case do pusitame alangli bang ningkan hini jail ke jang la son puludang te alangli bang ke la MP election ki through ji phan bang ke disqualified po la si la haya case pusitame avedat nang ji point number 5 abang ke lalo alang li jong si la bang so election ki through ji phananing hang puludang te la bang ke na hoka constituency ben besame alang li vote ke jog dun tang back abang nang ji la pen alang li jong si vote jog dun de pinlan la son abang puludang te la bang ke election ki through ji phan bang ke la disqualified po mane dismissed po la si
vote ke jok abang ta kenangsot lo adun thu point number 6 abang ke alangli nohoga constituency penle la election ki thurun ji busname hala so constituency along la kachithang klong a political party mate hadak Kachini la a political party atum ahin pensi alangli thurun nangji la pen adun thu point number 7 abang ke la puson lo nangli jongsi mate majok chidame la independent pen jongsi ke thur jining hang pultang te nangli phan la political party atum political party cap so se nangli phan offer nangi pi mate nangli phan nang join the noi pu nangi pu la so record la ha bang do nangji kali pulote nangli independent pen busnami la MP mate Lok Sabha election along mangke third along with that one la pen point number 8 ke jutsi abangke la pusan lo nangli jongsi la bangso election thordun ji ning hang puldan ke nangli long mate nangri deng poisa sori inkoira pho mate 25000 atangka ka deposit ji aphan donang ji la bangke security aphan chorolo jirbola pen jirpi nangli tum labang so video kelang apor ka chipi apor athe apor ke badam thaba phanute lason informative a video kelang pen ason Kachini pon aba si ale ke do kelang pen ason Kachini pon long ke mithang ale aphan lasi nangli tum labang so video kelang pen Kachini pon ason do pulatang pe like comment share apen subscribe tha kardom